Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сарӕзтой оперативон къорд. Кӕсдзӕн Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты уавӕрмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц министрады пресс-службӕйӕ. Къорд уыдзӕн 60 адӕймагӕй. Йӕ хӕс ӕхсӕнадон барадхӕлтытӕ арӕны цур ма руадзын. Уӕлдай ӕргом ӕздӕхт цӕудзӕн фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ Редантӕй Ларсы онг. Шофыртӕ хъуамӕ рад ма халой. Рӕстӕгмӕ арӕзт оперативон къорд ӕмгуыст кӕндзӕн мобилон ӕфсӕддон комиссариатимӕ. Мобилизацимӕ чи бахауд, уыдонӕн уарздзысты повесткӕтӕ ӕмӕ семӕ кӕндзысты ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Уӕллаг Ларсы уавӕры тыххӕй та информаци базонӕн ис Цӕгат Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ бацӕуынмӕ Редантмӕ хӕстӕгдӕр электрон фӕйнӕгыл. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны территориалон управленийы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Сергей Ралдугин. Уый тыххӕй видеобастдзинады фӕрцы ныхас кӕнгӕйӕ фехъусын кодта инӕлар-майор Александр Матвиенко. Ныфс ӕй ис, дӕлбулкъон Сергей Ралдугин йӕ размӕвӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кӕндзӕн, уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы йӕ архайд ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн. В управленческой должности я был 2 года ранее. Мной возглавляемое подразделение функционирует в нормальном, спокойном ритме. Необходимо познакомиться с личным составом, ознакомиться с подразделениями, выяснить проблематику имеющуюся и потом принимать меры по устранению имеющихся недостатков.